Mae yng Nghymru saith rhyfeddod sef ein rhyfeddodau ni. Eglwysi heir ddathyrau a bryniau mawr ei bri. Ond bellach, wele wythfed ac fe henwaf i chi'n groch. O yr wythfed yr yw'r argau sydd heddiw nant y moch. Lloches fechan oedd nant y moch yn yr unigeddau tros fil o drodfeddi i'w clawr môr yng Nghornel uchaf Sir Aberteifi. Yn y filltir sgwâr yma o Bum Limon, y tarddar a fonydd rheidol, hafren a gwy. A dyma'r ardal a fynd â gwrfa i gewri fel Sir John Rhys, coleg yr Iesu Rydychen. Ond arbenigrwydd y lle erbyn hyn yw dŵr. Bum mlynedd yn ôl, cyfeiriau'r enw at bentref yn cynnwys capel a nifer o ffermydd. Mewn un fferm yn unig roedd pobl yn byw yr adeg honno. Ac ar ddiwrnod, a hithau'n tywallt y glaw, fe aeth y ddanwy Hywel yno. I gael sgwrs ar brodyr John a Jim James. Ie, fi ni, Mr James. Wel, mae ddai, am gyda ni gyrraedd, mor bwyty sa'ch chi wedi trefnu di fi'n tywydd, di fi'n gwell i ni dde. Wel, na fe, fel na mai. Os dal i chi lawio fel hyn, wedi misio neb boddi na'n dymoch na fe. Na fe, oedd i ddina. Neu, ffyr, mae gynina ofn y fe. A mae'n oer yma, Mr James. Ydi, a i'n oer. Gynni blygiada fi siad amdana fel ni onyn, ond mae siw bo chi wedi cynnu fi no. Wel, e chi'n ymwyl cwpa Bryn Limon, fan hyn. Ie, dyna pam mae hi mor oer. O, da chi yn edrych fathau da chi yn ganol ha bron, da chi wedi byw mor hir o'ch oes? Ydw, rydw i'n oes. Ga i ofyn pa mor hir ydy'r oes hwnna fan hyn? Fedw ar ugen. Da chi rhywbeth yn bwysau ugen. Da chi, o mae rai bod na le iach iawn, gadw bobl yn ifanc na beth yna. Ie, ie. Di byw ma, fel ma gysych chi'ch geni? Ie, ma gysych geni. Ie, teulu chi di byw ma am faint? Ydyn, mae'r hen hanes fi'n agos i drich andol yna dde. Fy ti'n meddwl bod yr hen ein gorfod mynd? Ydy, mae'n rhywun ni. Ydy, mae'n ni. Sut ydych chi'n meddwl bod mor dawel yn y gilch a dweud y gwir? Gyfarwyddor rwan o'ch? Ia, wedi cynefino ar y symud. Ar y gwaed, ia. Ia. Chi wedi gweld llawer iawn o newid ar y fyw mewn... ac ar ffarmio, bwrs, mewn ffefel hyn yn dda? O, do. Sut bydda'r peth astal ymodd rhywun yn dweud bod chi wedi pwy mach o grwydrwth? Bo chi wedi teithio llawer, do? O, ni'n byn o'n i'n ifanc. I ble, sydda chi'n mynd? Wel, wedi'n mynd o'n mai ogla Cymru, i Sir Fôn. Ddiolch chi, olwg, dwi'n na ddiolch o Sir Fôn, lwch. Wel, fi ti'n llangef ni. Ddiolch chi. Do. Sydda chi'n mynd na? Cerdd e bob cam. Cerdd e bob cam e'n llangef ni? Bob cam, efo David. Popo bach. Faint wedi'n gymryd i chi lle? Fym dwrnod. Wel, mi dwi wedi dod o'n mewn hanner drwna'r lawer troi fan hyn. O, mor edrych chi'n dan ffrawn de Gwynedd. A mi na defaid roch chi i gwerthu. Ie. Chi'n gwerthu chi'n gwerthu nhw dyfad no? Wel, gwerthu nhw wahanol am eithwyr no. Ie, chi'n cofio rhywun ohonyn nhw? Wel, yn cofio Owen Chambers, Tre Garnedd. Owen Chambers, Tre Garnedd. Wel, mi wni am Dre Garnedd yn dda. Mae gen i ofn mae cyn am amser i oedd Owen Chambers. Pryd o'n hyn pan ddech chi gyrraedd no? Wel, dyma fi'n 1900, 1902. O, wel, do'n i ddim yno fydd ni, ond i ddim wedi cael yn gynnu. Cael a cael y fi, cofiwch chi. Wel, dim ond defaid gyda chi ma'n... Na, mae gwarteg, ond iawn, cadw mwy o warteg ma. Ie, ie. Ond o'n mynd yn llai rwan achos y dŵr ma. Ie. Dim ond un fiwch sy'n ni. Un fiwch sy'n gynnu chi. Ie, ie. Ie, os gynnu chi rhywun hefo chi'n helpu ar y ffarm te? Oes, brawd a nai. O, mae'ch brawd, o dwi am ni weld o'n tu yn nid. Roedd yr ail frawd, Jim, yn gymharol gaeth i'r tŷ ac yno felly yr aeth meddanwy Hywel nesaf. Ffermdy, hen ffasiwn Cymreig yn llawn o gelfi oes. O, Mr James, fach mi oedd hi'n braf iawn cael dod i mewn atach chi o'r holl lawn a di allan. Wel, ydy mae'n lib am nad wy. Ydy mae'n, dydy. Ond os da ni'n byd i wneud, ond wneud rhywun fath o bobl Sir Fôn. O, be mae nhw'n wneud, felly? Gadael i di. O, di hwnnw'n newidiad gyda chi yma? Ydi. O, tew chi, a mi na di byw yn Sir Fôn, chlwys i rywod mwyn efo. Ie, ynddi. O, rhaid mi ddeud pen a un o nesa, be ddech chi'n deud amdano ni. Ond ni'n sylwi er bod ti'n glawio fel hyn, bod na rei ymwelwyr wedi galw ma'r clawn yma. O, oes ma. A nhw'n dod trwy'r glaw a chwbl i gyd. Ie, os na lawer wedi bod yma? O, oes gannoedd. Cewch chi, es pe mae'r sôn am foddi'r nant y moch ma lle? Ie, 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 ie. A mae'r henwyn nhw ar y llyfr, dwi'n fel cipir. Ie, ni'n meddwl na dyma dwi o lecw ni, dwi'n meddwl dylwn ni fynd o mae heb wneud na ddylwn. Dyn o gosbort, o'n i'n gweld sydd wedi arwyddo fo ddwysa.
Os yna lawer o hen drigolion yr ardal yn dwad Mr James dyma di weld ydy? Oes, a cysylltiadau efo nhw fe lawer iawn. Ia, mae siŵr pobl yn dwad lle, er mwyn cael ffarwylio ar hen le, mae'n siŵr gen i, ynddo? Ie, siŵr. A chael di chi'n orchanas chitha hefyd, mae'n siŵr gen i? Ie. O, oes, mae lot yn oli, ynddo? Oes, wel dyna dan un o'n wneud hefyd, mae gen i ofn os oes dim ots gynnwch chi. Achos mae yna hanes difyr iawn i chi a'ch tylu gyn bellad ac dwi'n dalt. Roedd eich brawd, rwan ta John James yw? Ie, John, ie. A chi ddim? Jim. Jim, James, Shams. Ie, wel, roedd eich brawd John yn deud, mae dim ond chi a gynta a nai i chi sydd yn byw yma. O, ie, dim ond tri dyn ni nawr. Os na ddim dynas neud eich ar ochr chi? Neb, nagos. O, tew chi, da chi'n gofalu'n dan eich hunan lle? O, gorau gallwn ni'n de. Ie, ond mae John yn gofalu, mae'r anifiliad, da chi di'r cwc. Wel, fi sy'n y tîma fwyan de, trio gwneud. Gwneud bwyd fyddwch chi? O, ien. Tewch chi, o be newch chi? Ia, ond nidwch chi am rhyw ddwrnod arbennig fel tydolig neu beth felly, be newch chi ddyn nhw? O, ala. Fawlin o gyda neud fedda, de. Ia. A prynu'r pwdin. O, ia, mae reid hwylus mae wedi tynnu beth ar ela. Ydy, ydy. Cewch popeth bron yn barod nawr. Cewch, a maen nhw dod â nhw i chi at y drws. Ydy, ydy. O, beth am fod fel golchi, dydwch? O, dyn ni'n neud i'n golew fel golchi. Beth am smwddio, rwan? O, dyn ni'n dim smwddio. Dim smwddio? Dim smwddio. Bodloni gyda'ch chi? A coleri wedi stwddio yn dylirio gydgu. O, wel na esgus da te. O'n i'n gweld bod na hen hita smwddio fyny yn y tôn a hynny. O, eis ma, ma'n wma i. Ia, a beth am yr holl topian oes gynnwch chi'n hwngian i fyny yn y topian a? O, i newid nhw, fi'n byd i'n lib, chi'n fel, capan sych bo fi na un. A cap sych wrth law bo fi'n cael? Ie, ie, a peth i... Isych chi? Ie, wel, wnes i fynd o gig mochyn yn hongian o'r tor blan, mae'n eisiau rhywod capiau. Ond dwi'n gweld ar ôl y tywydd, da ni wedi cael heddiw bod digon o'i hangan nhw yn dod. A peth arall, Mr James, o'n i'n edrych rownd y tŷ yma, gweld yr hen bodraf yma, mae hwn yn y teulu ers cenedlaethau, mae'n siŵr. A darluniau yma, o'n i'n gweld bod hoelion wyth, mae eithaf eistedd Calfinedd gynnwch chi, pwysi yma, dwch, mae John Elias y fancwnt ydi. Pwy arall sy'n gynnwch chi, mae gynnwch chi... Edward Matthews Ewenny. Pierre Fro. Ie, Dr. David Sanders o Bartawe. Ie. A Dr. John Williams fi'n sinci yn y canol. Y gogledd ar de, felly? Ie. Wel, method ysda chi, felly, i'r can. O, ie, i'r can. Ie. Ac wrth gwrs, da chi'n lwcus iawn, mae'r capel jyst ar draws yr... Ydy, mae. ...iad yn fanan, ydy? Ydy. Ti a faint ohonoch chi sydd yn aelodan o rwan? Chwech cyflawn aelod yn un o. Dim ond, chwech. Ac roedd y chwe aelod a'i teuluoedd yno'n ffyddlon drannoeth. Y tro hwn i'r oedfa olaf yn Nantymoch. John a Jim James a'i nai. A hefyd, Telly Roberts, fferm lle'r neuaddau gerllaw. Y ffyddloniaid arferol a'r prigethwr y sil hwnnw, y farchedig John Christmas Lloyd o Aberystwyth. Roedd gan yr ymyn rhyw 124. 124. Santeidd o roi ddim i roi'n dinan ddwyawnder am doethineb fy mrynedigaeth o bob fla fy myw i dragwyddoldeb. Oh.
allweddion. Ein tad yr hwnnw i tynnynnef oel. Gyda'r hwn i does cymnewidiad. Cymnewidiadau sydd yn cyffwrdd hyd yna dar rhai a gweddau ar ddyddyr na stid y hynna'n. O gregyd mae yna rhyw a gweddau hyd yn o'n dar dy waith rhagweddol fi y gellir dweud amdanynt hwy a basant, hwy a garfyddant. Ond diolch i ti fod y gwaith yn rhagweddol. A hath bod di yn aros bob amser. Weler ydw i fi gyda chwi hyd diwer y byd. Diolch hwn i ti yn efo'n dad am y lle hwn. A'r hyn i wedi bod i gynnu o'r blant i. Cawsan fod yma di ddw a fforth yn efoedd. Esgynnodd anylion eu moliant a'u gweddiau i fyny at at hi dy hun, a disgynnodd bendithio'n mynd gyda'r anylion gysau'r ei lawr a bendithio'n li gyda nhw. Clawr llonyddwch Nant y Moch yr oedd cymylau duon yn crynhoi, ac nid oedd obaith i ddim na neb osgoi'r dynged. Does dim llonydd hyd yn oed i'r hen deulu sy'n gorwedd yn llonyddwch yr erw gysegredig, ca'n twytha ei symud yn y man i lawr rhyw 4 milltir i fynwent Pont-erwyd. Do daeth newid ar yr hen drefn. Twrw ar hithr dynion a pheriannau stwrllid i darlu ar yr hen bro. A hynny er mwyn codi anghenfil o argau ar draws y cwm. Bron yn 120 o droedfeddi o uchder. Gwelwyd posibilrwydd i elwa ar olyd y dŵr sy'n syrthio ar y llechweddau, a'i gronu yn llyn mawr yn Nant y Moch. Llyn i ddal 7,000 o filiynau o olwyni o ddŵr. Dyfais syml i gynhyrchu trydan yw cynllun dŵr heidiol. Cesglir a defnyddir dŵr y mynyddir i gynhyrchu'r trydan mewn 2 le ar yr un afon, gyda gargau arall llai yn is i lawr y cwm. Y pwrpas yma yw cadw cyflenwad cyson o ddŵr ar weithel y gwahaniaeth tymhorol a mesur y glaw sy'n disgyn ar y 4 milltir ar hugain sgwâr o dir o gwmpas y gronfa. Tir sy'n derbyn 10 modfedd a 40 o law y flwyddyn. I ardal oedd nemor byth yn gweld pobl ddiarth, roedd dyfodiad y canoedd gweithwyr, eu gwersyll byw, eu cantin, ein neaddau adloniant, eu hysbyty dros dro, yn ddiliwiad o'r byd mawr y tu allan. Bendith gymysg yn siŵr oedd y fath o'r esgyniad. Ond bu'n rhaid boddi Nant y Moch, y fferm a'r capel. Ond rhag bod yr un rhan o'r hen gorff yn cael ei foddi, fe drefnwyd gwasanaeth a seremoni i ddatgorffori'r hen gapel. Daeth tyrfaoedd o bob cyfeiriad mewn ceir a bysys, hen ac ifanc i'r gwasanaeth hynod hwn, ac i wrando geiriau na chaint clywed eu tebyg byth eto yn Nant y Moch.
Rwy'n awdurdod hynaduriaeth gogledd Aberteifi. Er oedd yn cofreini o degwyd blaen ffeidiol a'r ferau adoli yn y lle hwn. Wedi ei datgorffori o hyn ymlaen. Ac na fydd o yma mwyach gysegr i'r gorychad. Gweddiw na bydd dylanol adorchai ar dy yma yn cyd-addoli byw yn aros yn hir ac yn cyrraedd yn hell. Ac er cael y capel hwn a'i gyrio dan y dyfroedd, cofiwn fod eglwys Iesu Grist yn sefyll ar graig yr oesoedd ac nach nas cyddi'r hi gan donau na dyfroedd dyan. Mi gan o'n eto y trydydd yn mynd. Roedd mwy o bobl yn Nant y Moch y diwrnod hwnnw nag ywelwyd yn o erioed o'r blaen. Pawb wedi ymuno i dalu'r gymwynas olaf i gapel bach Nant y Moch. Ac yno, er gweithaf dylifiad y glaw, fe gafwyd canu o ddymder calon gan y gynulleidfa y tu mewn a hefyd y tu allan i'r gapel bach. A'r emyn Eben Fardd, o fy Iesu bendigedig, unig gwmni fenaid gwan. Clydodd yr hail a rhithrodd y lleuad i guddio tu ôl i'r cwmwl. A daeth amser i ddiffodd y lamp yn Nant y Moch am y tro olaf. Gwaith a ymddiriedwyd i'r hynaf o'r teulu. Roedd hyd yn oed Bob y cyd-efaid ffyddlon yn dechrau teimlo fod rhywbeth o'i le. Yn enwedig pan ddaeth diwrnod symud. Trefnodd y brodyr John a Jim i fynd i byw i Gapel Dewi ger Aberystwyth. Mae yna ryw dristwch o weld eich cartref yn cael ei dorri a'r dodrefn a'r trigareddau i gyd yn chwilio am gornel arall. Mae di yn rhywfodd yn gallu anwylo dresel a chadair. Ond symud neu foddi oedd y dewis a symud fi raid. Yn Nant y Moch y ganwyd y brodyr, yno hefyd y ganwyd ei tad, ac yno y buont i gyd fyw ar hyd ei hoes. Roedd dyddiad ar un garreg yn y ffermdy yn tystio fod y lle yn fwy na 200 o flynyddoedd o oed. Ond yn awr, daeth awr y madael. Ymhen ychydig iawn o amser ar ôl hynny, daeth y chwalfa. Faint o amser a faint o grefftwyr medrus tybed, a gymrodd hi i godi ffermdy Nant y Môr, y bedau a'r capel. Mater o waith ychydig oriau yn unig oedd dymchwel y cwbl i'r llawr. Pwy oedd yn arfer eistedd o dan y ffenest yna yn y capel? Chwalu, malurio, dryllio, ac ni adawyd carreg ar garreg, a'r cwbl er mwyn y dŵr.
Rhaid cydnabod fod yr argau gorffenedig yn lluniaidd, fel rhyw gastell gwyn llathraidd. Mae yn 1,100 o droedfeddi o hyd, ac fe suddwyd 900,000 o droedfeddi cwbig o goncrit i'w godi. Golygodd y gwaith paratoi, adeiladu tua 8 milltir o ffordd newydd, ac atgyweirio tua 8 milltir arall. Erbyn hyn, mae ffordd Rheinus ac Esmwyth yn mynd i fyny at ac o gwmpas y llyn. Darparwyd hefyd mannau arbennig i weld ac i ryfeddu at y golygfeydd, ac at brydferthwch newydd y fan. Mae yng Nghymru 7 rhyfeddod, sef ein rhyfeddodau ni. Eglwysu heirdd a thyrau, a bryniau mawr ei bri. Ond bellach wele wythfed, ac fe'i henwad i chwi'n groch, o, yr wythfed ydyw'r argau sydd yn boddi Nant y Moch. Yma'n croni mis gybryniau o dan ail Pumlimon fawr, lle bu'r wyn yn pori mae dyfroedd dros y pawr, a'r heidiol sy'n distewi, cyn rheadru'n bystyll coch lawr dros wyneb llyfn yr argau sydd yn boddi Nant y Moch. Ond dydy'r ffordd, er cystaliw, ddim yn arwain yn awr i gapel a thermdy Nant y Moch. Boddwyd y rwbel a fu'n gysegr, ond ni all dŵr beth bynnag boddi atgofion John a Jim. Gallant yn ei dychymyg, weld pob ystafell, pob cornel o'r buarth, pob oedfa, ac er mae lle wedi bod i'w Nant y Moch erbyn hyn, bydd yn bod i rai trafferu cof. Y mae'r pysgod heddiw'n nofio, nofio yn hy drwy'r bwthyn llwm, ac nid oes bref i'w chlywed ar loriau llaeth y cwm. Fe giliodd y ddau fugail o'r hen Sion a Siams, da boch, mordd ei dostur ydyw'r argau sydd yn boddi Nant y Moch. Byth ni welir eto'r aelwyd yn groesawus gan dan mawn, na'r brain ymrig y pinwydd, na'r capel llwyd yn llawn. Mae'r lle fel cantre'r gwaelod, ond rhyw gantref hedi yn cloch ydyw teirnas fyd yr argau sydd yn boddi Nant y Moch. Yno, dan y dŵr, mae'n eiaf, a mae yno'n eiaf byth. Ni ddychwel mwy o'r wybren yr hedydd bach i'w nith. Fe dorwyd bedd hen werin, do yn hir y fawnen goch. Heddiw, carreg fedd yw'r argau sydd yn boddi Nant y Moch.